Bonsoir, ou plutôt bon après-midi. Bon, avant tout, je vais mettre une chose au point. Si je me promène comme ça avec un masque et que je garde mes distances avec les gens, c'est pas parce que je suis malade, rassurez-vous. C'est parce que je vais subir une intervention chirurgicale la semaine prochaine et en principe, je dois éviter les rassemblements publics. Sauf qu'il était hors de question que j'annule cet événement. J'avais trop hâte de vous présenter mes invités. Alors, voilà pourquoi je prends mes précautions. Parce que j'ai pas envie que mon opération soit reportée au calendrier grec. Maintenant, bonjour, Koué. Contrairement aux Européens qui ne songeaient qu'à s'approprier le territoire en y accolant les noms de leurs grands personnages et de leurs saints, les premiers peuples nommaient les lieux en les décrivant. Nous sommes à Teotihuacan, un nom qui signifie dans la langue mohawk « là où les courants se rencontrent » ou « l'île entre deux rapides ». Nous reconnaissons que nous nous trouvons actuellement sur des territoires autochtones non cédés et nous remercions les premiers peuples de la vallée du Saint-Laurent, ce grand fleuve qu'ils appellent la rivière qui marche, de nous y accueillir. Les aurores rouges sont jalouses de l'éclipse qui a fait le tour de toi. Une pensée m'envahit, vacarme d'un soir de bar. Une mélodie chante mon souvenir. Le passé me rattrape. J'ai oublié comment rêver. Mon cœur a perdu la cadence des raquettes. Je me suis laissé apprivoiser. Je suis au bout de moi. J'écoute tes larmes. Comment te consoler? J'aimerais chasser ta souffrance, t'offrir le sourire d'une étoile. Joséphine Bacon. Alors, mon premier invité, je suis vraiment très heureuse de l'accueillir. J'ai appris par la même occasion qu'il a publié déjà 2 recueils. Victor Bégin a étudié la littérature et le cinéma à l'Université de Montréal. Aujourd'hui, il fait de la photographie argentique et il écrit des livres. Il a cofondé la revue Nix, travaille en francisation et œuvre comme médiateur culturel pour la rue de la poésie dans Hochelaga Maisonneuve. Victor a publié Dites, Amis et Entrées aux éditions Triptyque et Les Garçons interludes chez Hamac. Et accessoirement, il y a quelques années, il avait participé à notre concours Transpoésie en association avec Fierté littéraire. Et vous pouvez lire son texte dans ce merveilleux recueil publié par les éditions TNT. Alors, je vous présente immédiatement Victor Bégin. Je m'excuse d'avance, j'ai eu très très froid toute la journée, donc je vais peut-être avoir la petite voix tremblotante. Je vais lire des extraits de mon recueil Dites, Amis et Entrées, puis après je vais lire un petit quelque chose d'inédit. Près des fenêtres on dort, ensemble sommes-nous des mailles. Je cherche ce qui nous traverse, époque blessée, ou inquiétude. Gabriel fait fondre l'or entre nos limites. Nous les rincerons, les tordrons, les exposerons sur la corde. Pendant que nos ennemis se saoulent, qu'aux barricades ils hurlent, ici, nous jardinons de nuit avec nos lampes de poche. Boutures, poivrons, patience, n'avons plus besoin de nous lever tôt. Nos 5 à 7, groupe de couture, nous recousons nos fragments de naïveté, à même les chairs, des insignes de super-héros. Ça va, j'ai la couenne dure, je recommence à me faire confiance. La nuit réfléchit à nos questions. Elle répond oui. Puis nous tire au tarot. Vacarme de nos rêves, meubles usagés, plafonds croches. Je vénère le papier peint de nos frontières pendant que s'étiolent d'anciennes défaites.
Les toits de Santiago coulent. J'ouvre la bouche. Ce qui vient à moi m'appartient, mais le silence du sexe résonne comme un bruit blanc. Les rames de métro s'égarent jusqu'à l'océan. Je pars en reconnaissance, me faufile dans certains draps. Avant Robin, mes vêtements de laine restaient coincés dans les clôtures des attrapeurs de rêves. Ma peau résiste aux déchirures. Montevideo s'accroche au bas de mon ventre vide. J'ai dans le cœur une lemniscate boa constrictor quand je n'entends plus les arbres tomber. Territoire protégé, redécoupé. Tu cherches le blâme des fragmentations, ceux qui ont délimité nos possibles. No man's land, no man's fault. J'ai redoré mon blason, repassé mon costume, j'ai fermé les éclairs qui me traversaient. Je n'étais pas loin, en régénérescence. Les rues glissent sur moi, reconnaissent mes façades. Dehors, retournent en soi. Nous nous souhaitons la bienvenue, maintenant parmi les citadins et les citadines. Tout ce qui était en quête de a trouvé son arrêt d'autobus, sa petite gare miniature à soi. Chacune défait ses valises à l'angle de son appartenance. Donc ça, c'était tous des extraits de « Dites amis et entrée ». Puis maintenant, je vais lire un petit à côté qui est inédit. C'est un rêve qui rêvait de figurines, de héros, d'immenses rideaux pour couvrir le rivage, celui des garçons cachés. Regarde combien les échelles poussent vite de l'autre côté de ma tête. C'est en vérité ton univers fragile. Nous partageons une cachette. Tu es là et tu n'es pas là. Dans ton songe où les lumières lointaines mangent les ovnis, encore un semblant d'allié qui touche, qui tâte. Ce n'est pas encore mûr le printemps. Tu cueilles les champignons, moi, un bouquet de lampadaires. Mon orientation a toujours fonctionné. J'ai une petite boussole intérieure. Ça vaut la peine des fois de se laisser tomber. La dérive, c'est pour effrayer ceux qui ne flottent pas. Et toi, tu crois être un poids mort. Je me glisse quelques degrés sur la peau, le sexe encore chaud de la veille, et m'extrais minéral pour me construire. Certains hommes portent le nu des plages. Moi, je porte une arène impuissante en mon torse, où des auriges s'arrachent mes faveurs. Même guidé de confiance, je reste égaré. Peut-être que mes raccourcis dorment l'été à l'ombre de mes jambes. Je ne me rends pas vraiment où il faut. L'espace entre le ciel et la lune, je l'appelle ton corps sur la corde tendue. Je l'appelle Montréal à répétition. Petit roi, je te débarrasse de tes bijoux. Te sens-tu léger lorsqu'on est nu? Glisse les grains entre mes paupières, les rêves me rêvent héros, ils sont les seuls à m'élever lorsque j'ai 15 ans. Sinon, j'assèche mon corps, punition consentie à moi-même lorsqu'on m'empêche de me connaître. Je regrette les aveuglements volontaires, les alliés qui prennent toute la place. Je remets nos bijoux, nos rivières de diamants. J'arrête d'avoir 15 ans dans un poème. Parce que l'aube te parle, tu lui réponds. Mes côtes s'hérissent, je m'invente paysage de Varda. Courir en ligne droite est un shooter avalé bien vite. Aucun mescal ici. Voilà pourquoi je trie mes cheveux. Dis-leur qu'ils n'ont pas besoin de comprendre, cette douleur fatigue, se repose sur moi. Nos collections de veilleuses fleurissent. La dernière fois qu'on a survécu, tu disais que les chats nous suivraient dans la rue. Ils suivent le néon de nos omoplates, des héros récupérés depuis les châteaux de plage. Merci. Merci beaucoup, Victor Bégin. Lettre à l'enfant du lac. Les chiens ont fui, abandonnant leurs os. J'ai reprisé les miens de nos cheveux tombés.
Je cherche à dire les pas. Je cherche à dire la course. J'enrage le chant de notre candeur. Je vais cueillir la rose blanche. Laissez-moi penser au bonheur. Laissez-nous. Je t'écris d'avant moi-même. J'ai vidé ma poitrine. Je me déverse. Me goûte dessus. Sillon salé sur ton palais. M'as-tu reconnu? Ex-fille, créature bileuse, aux dents trop douces pour la mort. Je porte dans mes fissures des bouquets de panique sur mes jarrets. Des verrues explosent de rire et laissent courir le fioul couvrant la pousse de brasier neuf sous mes aisselles bouillantes. Des silences tumultent sous mes robes choisies. Je suis l'égarouillé qui grouille la nuit. J'ai déplacé les miroirs. Je veille, l'oreille épaisse. Je suis l'élan qui te porte au fracas. M'as-tu deviné dans l'étrange paysage qui nous fait même? J'ai marché notre histoire ancienne le long de tes joues rondes. Ne t'inquiète pas, j'ai ôté mes chaussures. Depuis le cap, je te vois faire confiance aux arbres et te tordre. Tu portes tes yeux plus haut. J'aime ce jour aux lèvres jointes. Les tiennes, les miennes, pareilles en tout. Il n'est jamais trop tard pour baptiser nos bêtes. Alicia Dufour, une flambée mes mains. C'est un merveilleux recueil que je vous recommande chaudement. Ma prochaine invitée, c'est quelqu'un que j'adore. Elle est venue presque chaque année depuis que je collabore avec Fierté littéraire tous les étés. Vous avez d'ailleurs un texte d'elle dans ce recueil également. Et elle m'a toujours ébloui par la qualité de sa poésie. Née en 1994 à Teotihuacán, Mouniyang, Montréal, Mathilde Sénécal est poète. Sénécal, pardon. J'ai écorché son nom pendant des années avant de l'avoir correctement. Mathilde Sénécal est poète. Active en poésie depuis 2018, sa poésie s'inspire de la nature, de l'onirique, de la peinture abstraite et surréaliste. Les thèmes qui l'inspirent particulièrement ces temps-ci sont ceux du mythe, de l'après-vie, du sublime et de la folie. Je vous présente avec plaisir Mathilde Sénécal. Merci beaucoup, Pascal. À chaque fois que je reçois une invitation pour venir réciter de la poésie avec Pascal, je le prends comme une douceur et un privilège. Donc, merci aussi à vous d'être là pour recevoir cette poésie. Je vais vous lire des poèmes qui sont un peu plus vieux, un peu plus récents. Donc, voilà. Ma résistance, sous sa forme brute, est un chant sonore où le cri de la mort se cultive dans la jouissance d'un corps barbelé vers une vie de tendresse. Le mythe, je fais l'amour, tête décapitée, décorée de fleurs comestibles dans les yeux et la bouche. Je récite notre histoire, le labyrinthe serti de fétiches, où le sphinx et la gazelle tressent nos cheveux barbelés de miel. Tu ressembles au soleil bleu, trace notre trajectoire en flèche rouge-gorge. J'écris, je me rapproche d'un tout autre toit. Le sommet me semble doux, couvert de neige folle. Nous ferons des anges sauvages, ornés de ronces dorées et de géodes noires. L'éther, ce n'est qu'à l'occasion que le sol se dérobe. Il faut savoir le saisir et se draper de sa dentelle. Dans l'éternelle stupeur, les falaises n'attendent que les sauts. Les corps ne supportent pas les points de suspension. Un clin d'œil suffit à ouvrir le champ des possibles. Et une braise orange sanguine, tapisserie d'oiseaux nocturnes, avec une parabole sur ton ombre, mon nom, peut-être un ombre.
Sang d'encre. Je ne pèse plus mes mots depuis que je sais qui je suis et j'apprécie le cycle de chacun de mes sens. La chambre verte fluorescente, le plancher jeu d'échecs, le chandelier ultraviolet et la fusion des fragments de miroir qui m'observent, tout m'obsède. Bioluminescence, l'orgasme du cosmos ruisselle de pièces d'or. Nous sommes seuls ensevelis sous les lueurs métalleuses, ensorcelés par le crépitement des jeux nocturnes. Je désire un nouveau corps caméléon phosphorescent, collection de carcasses d'éclaboussures symboliques. Les méduses de mes mains sont traversées de secrets fidèles, filaments scintillants que revêtent les fantômes bleus. C'est eux que nous refusons de voir, car réels nous ressemblent. Pression. Je me découpe une robe rouge, une goutte de sang pour les boutons. L'orbe de noirceur absorbe les couleurs du cosmos. Je transpire en essence, fusion d'eau et d'huile, forme belle, nous écrivent des lettres d'amour révolté. Mais encore, quelle mort fait des sacs à surprise, moi qui leur écris des poèmes. Je fais des allers-retours au cimetière, toujours avec un fruit, 7 fois avec une fleur, des pétales de rose sur mon 3e nom. Je fixe le soleil, puis je ferme les yeux. Je vois le feu en 6 dimensions. La chaleur des corps, c'est l'été, le théâtre. Météore. Ton départ ne passera pas sous silence. Si miroitante qu'elle peut l'être, hors de moi, l'aurore en morceaux. Offre-toi la fibre de chaque instant météore, mon reflet fracassé contre l'herbe, la vitre qui la coupe, tu as ouvert les yeux à un autre éveil. La houle, qui est la plus belle, la mort ou la morte? Je passe à autre chose, la neige fondre ou la foudre tomber. En moi, une plage de galets, écume de celle qui est la plus belle. Le récif renaît, mais nous n'y sommes pour rien. Je ressens le ressac, la beauté de toute beauté, de la chute de mon sang au brun de mes yeux. Je veux qu'on le fasse ensemble, ce jeu d'ombre et de hasard. Que tu nommes graffiti et moi tatou. Je suis gravure et toi écorce. Je sais que nous sommes le presque éveil d'une apesanteur bien-aimée et que sur nous, l'orage s'abat doucement. Merci. Merci beaucoup, Mathilde Sénécal. Chaque fois que je l'entends, je suis de plus en plus impressionné par sa poésie et par son évolution. C'est une poète dont on n'a pas fini d'entendre parler. Calcification. Je ne ressens aucune satisfaction à être la particularité, l'exception, l'étoile montante, l'unique. Que vous me flattiez ne m'enrichit pas, ne me rend pas plus réel. Être mascotte, ce n'est pas être sainte. Vous mettez des gants blancs pour me bénir, mais vos vrais enfants, c'est votre salive qui les sanctifie. Je suis toujours la fille de l'autre, jamais la vôtre. Au milieu de vos groupes, souvent, je reste seule, sans personne à qui parler. Percevant vos précautions, votre inconfort, je ne recoule pas d'aise. Je préférerais ne rien détecter, ne rien voir, me noyer dans les lacs de vos chalets, m'étouffer dans vos soupers de famille, tomber au fond des précipices durant vos randonnées. Je sais que les femmes comme moi
Vous les préférez de cendre plutôt que de chair. Vous liriez l'avenir sur mes paumes desséchées. À ma voix éteinte, vous feriez dire la météo et le résultat des élections. Même si, contre toute attente, je me découvre plus vivante que mes volontés. Vous désinfectez les surfaces quand je pars, en vous félicitant de votre générosité. Ne m'en voulez pas de préférer rester chez moi. Mes draps, eux, savent me contenir. Chloé Savoie-Bernard, Sainte Chloé de l'amour. Ma prochaine invitée, comment vous la présenter? Je sens que les mots vont être très insuffisants. Je vais quand même vous lire la petite notice biographique que j'ai d'elle. Gabrielle Bouliane-Tremblay est écrivaine, comédienne, militante et conférencière. Reconnue pour son rôle dans le film « Ceux qui font les révolutions à moitié n'ont fait que se creuser un tombeau », dont elle obtient une nomination au prix Écran canadien comme meilleure actrice de soutien, une première pour une femme trans au Canada. Elle fait paraître en 2018 Les secrets de l'origami chez Del Busso et écrit dans plusieurs revues, dont Lettres québécoises, Estuaire, XYZ et Moebius au fil des années. Son premier roman, La fille d'elle-même, chez Marchand de Feuilles en 2021, se voit décerner le prix des libraires du Québec et est devenu un best-seller québécois. En 2022, elle publie La voix de la nature, finaliste au prix Tamarack, véritable hommage poétique à son enfance dans Charlevoix, sa terre natale, chez Héritage Jeunesse. Un merveilleux petit livre pour tous les publics, en passant. En 2023, La fille d'elle-même traversera l'océan et sera éditée aux éditions J.C. Lattès pour le territoire européen. Et elle sera traduite en anglais en mars 2023, donc le mois prochain, aux éditions Véhicule Presse sous le titre Dandelion Daughter. Gabrielle est actuellement chroniqueuse invitée mensuelle pour Le Devoir. Elle vit à Montréal en tant que femme éponge, exilée de l'enfance et rapatriée de l'espoir. Ça résume assez bien son parcours, mais ce que ça ne dira jamais, c'est tout l'amour que j'ai pour cette femme extraordinaire qui est ma sœur d'élection. Et c'est toujours un bonheur pour moi de la voir, de l'entendre. Gabrielle Bouliane-Tremblay. En émotion. Oui, ben, je suis vraiment contente. Merci, Pascal, pour l'invitation. C'est toujours un plaisir de partager la scène avec toi. Puis, ça a fait 10 ans, je pense, qu'on est amis, qu'on se connaît, qu'on a commencé nos transitions. Oui, c'est fou. Le temps passe vite et on en a vécu des choses. Alors oui, je vais lire des extraits de poésie parus dans Lettres québécoises. Je me souviens plus c'est laquelle. C'était le numéro 184, je crois. Oui. Alors, ça s'intitule « L'intelligence des blessures ». Je commence en exergue avec une citation de Gaston Miron. « Je refuse la tragédie. Je refuse l'échec. Et je dis qu'il faut toujours donner la 101e chance à l'amour. » Gaston Miron. Je prends mes seins dans mes mains. Je les pétris comme une peine d'amour. Je suis une femme translucide. On devine à travers moi toute la souffrance de mes sœurs, pour peu qu'on s'y intéresse. C'est si mince et si frêle cette peau, à une déchirure près de me déverser dans le monde. Je marche aux côtés de mon ami A, que je crains de rendre malade. Je pense au fait que ma grand-mère est morte 1 an avant la pandémie, à ma tante morte peu avant ma grand-mère d'un cancer cheval foudroyant. Grand-maman trouvait injuste de pleurer la mort de sa fille. Je la revois encore se désintégrer sur sa chaise. Elles sont mortes à 2 mois l'une de l'autre.
Et je redoute le moment où je serai épuisée de pleurer moi aussi les injustices. Je ne dis rien de ça, mon ami. Je me déforeste à penser aux histoires qui n'ont pas de fin. Je laisse mes incendies me consumer sous le masque chirurgical. Et si nous portons ce masque depuis aussi longtemps, est-ce pour nous révéler à nous-mêmes? Est-ce pour devenir les chirurgiennes de nos propres âmes? Nos mains se fendillent de froid, nos lèvres sont gercées. Et nous sourions dans cet hiver aseptisé. Nous sourions parce que nous avons vu la même chose dans les nuages. Je vais vous lire un dernier. Nous serons des étrangers qui se reconnaîtront. Je te dirai, voilà, tu as pleuré 6 kilomètres de larmes. L'altitude de ta tristesse avait d'égal l'espoir de tes cicatrices. Nous ferons un canot avec l'écorce d'un bouleau pour délaisser nos hurlements. Glisserons sur le fil des jours sans craindre la vase. Tu seras arrivé non pas comme des réponses à mes questions, mais comme l'étincelle qui attisera ma curiosité pour la vie. Je tiendrai tes bandages quand tu appliqueras du baume pour soigner tes accidents. Tu tiendras les miens. Nous aurons la biologie de nos traumas à penser. Le temps nous aura fait grâce de l'intelligence des blessures. Et dans le souffle des poumons qui guérissent, nous dirons, nous ne vivons pas pour rien. Merci. Et le dernier extrait, c'est un extrait de La fille d'elle-même. C'est ça, comme on disait, paru en 2021. Ils se collent contre moi dans l'espoir d'avoir un peu d'amour. Je les laisse croire ce qu'ils veulent parce que je sais qu'ils ne resteront pas dans ma vie. Je pense à toutes les filles qui les ont brisées eux aussi. Je pense à nos corps de porcelaine brisés, recollés, qui font l'amour ensemble dans le fracas de la perdition. Nous envisageons des choses. Oh, ce serait parfait, aller sur le petit ponton près de l'eau pour penser que nous sommes romantiques avant de se dévorer. Nous donnons notre visage aux idées les plus fragiles. Parfois, ils laissent des traces de leur passage. Une raflure, une morsure, un bleu. Je sais à ce moment que je n'ai pas rêvé. Je vais dans leur salle de bain souvent quand ils sont assommés par le trop d'amour que j'ai ou la trop pleine rage foudroyante du deuil. Et je m'accroche au comptoir. Mais mon corps coule de lui-même, glisse dans le drain d'une douche souhaitée expéditive. Je ne suis pas vide, non, je vous le jure. Je suis remplie du non-amour. Je les regarde me cuisiner des plats en se dandinant les fesses comme s'ils étaient sincèrement heureux que je sois là, dans leur vie, inscrite comme un bourgeon qui fleurit. Mon sourire fait mal. Il montre que je passe à côté de quelque chose qui pourrait exister. Et je me dis qu'au moins, je connais un peu plus la vie après la sueur de l'autre. On commence à savoir mon nom dans certains bars. C'est la fille qui boit tout le temps un abricot brandé en mémoire de son ami lointain. C'est la fille trans, attention, tu vas te faire avoir, mon gars. C'est la fille qui pleure son agression sur l'épaule des daddies. C'est la fille qui chante « Dis, quand reviendras-tu » de Barbara. C'est un jukebox plein de larmes. C'est une fille qui croit qu'elle est arrivée trop tard dans sa vie. J'essaie de trouver la poésie dans les gens qui courent sur le trottoir. Ce n'est souvent que des gens qui courent sur un trottoir. Quand ils habitent au 15e étage dans un quartier chic, ça remet les choses en perspective. Les gens en bas grouillent comme des fourmis et je me demande si une larme tombant de cette altitude peut prendre assez de vitesse pour tuer quelqu'un. Et si je squatte leur cœur, c'est qu'on ne m'a jamais appris à trouver le mien. Plusieurs questions attendent leur réponse, à savoir, pour commencer, comment on se tient debout quand on est une expatriée de sa propre enfance?
Et j'émerge de leur chambre, après avoir passé une nuit enroulée dans leurs bras et leur silence. Dans les rues, le soleil me fait plisser les yeux. Je ne retourne jamais vraiment chez moi. Je suis dans un all man's land. Et je ne fais que creuser dans leur lit des excuses pour ne pas être seule. Et je veux me tenir loin de ce qui me tue. Mais comment s'éloigner de soi-même? Et nous avons créé un monstre d'amour qui pleure de ses yeux d'enfant blessé. Nous avons créé des chimères partout où nous sommes passés. Et je déambule sous la ville de wagon en wagon, cerné jusqu'aux genoux, les sourcils froncés. On m'aime de 9 à 16 heures, même si on enlève nos souliers, on finit toujours par salir la maison. Et quand je retourne chez moi, je me demande si l'amour des geais bleus et des ours ne m'aurait pas plus comblé que le leur. Et je me dis que l'on devrait avoir un psy assigné à notre naissance, ou du moins dès qu'on reçoit le premier coup de poing de la vie. Je suis dans la bouche. C'est une excuse pour prendre mon souffle. Je me demande pourquoi la chaleur de l'autre m'est si cruciale, alors que j'ai passé mon enfance dans l'eau glaciale du fleuve. Je me demande où se dressera le mur et s'il sera assez haut pour me décourager. Et je veux être encore avec vous à pleurer cette souffrance sans nom qui nous renvoie à l'anonymat vain de notre désir. Et je voudrais vous oublier, que vous glissiez sur moi comme l'eau perle sur les plumes des canards. C'est injuste qu'une simple rencontre reste dans ma vie pour toujours. Et je pense à mes phalanges osseuses qui tentent de les retenir, au déchirement des eaux à l'aube. Je pense à ma résurrection dans le parc, au bruit des chiens qui aboient et des joggers qui s'essoufflent, aux grains de sable incrustés dans les cuisses des rencontres, au bruit des plaies qui s'ouvrent sur des réponses. Et je pense aux lettres que je leur écris pour le regarder près de moi, aux larmes entre les mots, entre les lignes, aux visages qui se déforment sous la pluie, aux cris que l'on n'entend plus par habitude. Et je pense au col de manteau que l'on tire pour repousser le départ. Je pense aux genoux avant l'éraflure du béton qui saignent du découragement des villes et de la lassitude des campagnes. Et malgré tout ça, je tiens toujours ma photo d'enfant dans les mains. Ce petit bout de chou qui sera plus tard agressé, intimidé, déçu, qui se demandera à quoi bon rêver si c'est pour toujours être déçu. Et je lui dirai que je l'aime. Que même si j'ai mal, je l'aime. Gabrielle Bouliane-Tremblay. Elle n'a pas gagné le prix des libraires pour rien. Si vous ne l'avez pas encore lu, ce n'est pas l'ami qui parle, c'est l'amoureuse de la littérature, croyez-moi. C'est un chef-d'œuvre. Bon, alors c'est à mon tour. Je m'appelle Pascal Cormier. Je vais vous lire quelques extraits. En fait, une suite poétique qui s'intitule « Les anges déchus » et qui est tirée de mon dernier recueil, le dernier en date, ce ne sera pas le dernier. Le recueil s'intitule « Une cathédrale de chair », dont « Les anges déchus ». Oups, j'ai oublié un détail. D'ailleurs, je l'ai imprimé en gros caractère parce que j'ai pas assez des bons yeux. Certains jours, la nuit tombe en plein jour. Tu déambules dans ton quartier sans rien regarder, ou tu fais du ménage, ou tu ne fais rien. L'instant d'avant, tu tutoyais le ciel. Une bourrasque te plie. Cette mort qui te mord sans remords, quelquefois
Tu es lasse de la fuir. Tu te retournes en suppliant qu'elle t'avale. Ton existence n'a plus d'essence. Tu ne voudrais que dormir. Des fois, tu ne sais plus qui t'aime et qui se croit obligé de t'aimer. Tu songes à tous ces êtres qui te sont chers. Tu te sens comme un boulet à leurs pieds. Les jours traîtres, les jours chiens, ta vue s'embrouille, tu n'as plus faim. Au carrefour vrombissant de mouches, tu hésiteras longtemps, un œil sur le lointain, l'autre tourné vers le néant. N'oublie pas ton adresse quand tu rentreras dans tes eaux. Ne te trompe pas de porte. Ne renonce pas avant la fin. Ils ont tous peur de vivre dans le silence. Toi, c'est le silence qui t'habite. Tes pas t'emportent loin de ta famille et c'est ton absence qui crie. Entre les maisons, les cheminées, les gens, l'horizon est opaque. Tu vas, trébuchant sur tes rêves. Parfois, le jour ne s'éteint pas. Il se déverse dans la nuit. Sur les murs où tu te projettes, tu ne sais pas ce que tu cherches. Quels reflets te prolongent, quelles ombres te trahissent. Tu avances à tâtons, les yeux grands ouverts, somnambule, ivre de lumière. Quelquefois, ça te prend tout à coup dans la rue en plein jour. Ta peau se craquelle, ton horloge s'arrête, les passants se figent. Te voilà dans leur mire et le vent te disperse. Tu es tellement nu, sans pieds ni mains. La soif te rend muette, tu n'as plus de paupières. Le monde est un manège, pour toi seul, immobile. Asphyxié d'un trop-plein d'air, tu étreins le vide. Il t'aspire peu à peu. Tu disparais par petits bouts. Il a suffi d'un souffle. Quelqu'un a pris tes clés. Tu n'as plus de chez toi. Tu ne possèdes rien que ta robe trouée. Une mémoire qui s'écaille. Un peu de cendre dans ton sac. Un tube de rouge à lèvres. Un mince espoir de survivre à l'hiver. Tu as cru pouvoir mettre un visage sur ce qui te brisait. Tu ne sais même pas le nom des fleurs qui te traversent. Tu es lourde de tout ce que tu perds, des feuillets que tu sèmes, des images qui te hantent. Tu vis comme un spectre, mesurant ton absence dans la distance, sur des sofas étroits, des matelas de fortune, dans des recoins inhabités. Tandis que bouillonne autour de toi cette vie qui t'a déserté, tu t'étonnes de sentir encore la morsure de tes ongles dans les paumes de tes mains. Dans la soie brute de ta robe imaginaire, ton rêve s'incarne dans ta chair qui palpite. Entre deux spasmes de douleur, tu t'agrippes au plaisir de ta lente agonie. Quelque chose en toi respire. Ventre inutile, main vide, tu ne peux t'accomplir que dans l'absence. Au bout de toi-même, dévêtu, à quoi pensais-tu, nu dans la poussière? Tu as pris la main qui t'était tendue et tu as sauté en fermant les yeux. Tu as sauté dans le silence pour ne plus entendre ta musique. Avant de naître, il faut savoir attendre et se taire.
Le matin, ça va toujours. Le jour t'aveugle et enflamme tes rêves. Parfois, tu t'éveilles, d'autres fois, tu meurs. L'après-midi, ça va encore, mais la vie te rattrape, odieuse, comme une tache, moisissure vorace. Tu t'agites sans raison et tu cries sur des ombres. C'est au soir que le désert se révèle. Dans la plaine qui t'entoure, d'où s'effacent les mirages et les fantômes. Alors, la voûte se referme sur toi qui as conquis les cimes. Ta forteresse est une tombe. Quand tu as tout lâché pour te couler dans un seul être, il faisait beau ce jour-là. Tu avais tout perdu. Il te restait à te perdre. Tu es entré comme en forêt dans une autre âme que la tienne, décrivant dans l'espace une boucle sans fin. Femme sans phéromones, détachée de ton corps, tu as gommé tous tes repères. Tes renoncements t'ont ramené vers toi, vers la prison de ton image. Tu cherchais ton chemin sur des sentiers étroits, t'accrochant aux épines, le cœur lacéré de tendresse. Le soleil a replié ses rayons sur lui-même, grand poulpe à l'agonie, dans l'océan cosmique. Pendant que tu dormais, quelqu'un traçait une ligne entre toi et toi. Tu te réveillais chaque jour plus seul. Tu avais froid dans tous tes os. Le jour où tu as disparu, il faisait gris. Calé dans un fauteuil, le nez à la fenêtre, tu contemplais ta vie, long ruban de brume défilé par le vent. Ponts brisés, navires incendiés, routes inondées, tes ailes plombées d'albatros, ton crabe intérieur. Tu as rêvé longtemps d'horizons perdus. Puis, tu t'es endormi, un chat sur les genoux. Merci. Merci beaucoup. Alors, ma foi, comme il nous reste un peu de temps, j'avais envie de préciser quelque chose. Si je peux retrouver ma feuille, voilà. Alors, le titre, Transpoésie, d'abord, il faut que je vous dise. Transpoésie existe depuis septembre 2017. Pendant 5 ans, j'ai présenté, enfin, quand la pandémie me l'a permis, des soirées mensuelles au bistrot Le Sainte-Cat. Alors, puisque Raymond Vigée est là, je crois, j'en profite pour le remercier chaleureusement pour son accueil, pour m'avoir fait confiance. J'ai décidé de mettre un terme aux soirées mensuelles parce que depuis la pandémie, le public n'est malheureusement pas revenu. Et franchement, travailler si fort pour présenter des soirées devant des chaises vides, c'était moins stimulant. Je me suis dit que d'autres plus jeunes le feraient mieux que moi. De toute façon, je ne rajeunis pas non plus et j'ai d'autres projets en cours. Mais je vais toujours garder un souvenir absolument, un souvenir lumineux de ces soirées Transpoésie au Sainte-Cat. On a vécu des soirées extraordinaires. Le titre de mes événements. Donc, Transpoésie ne fait plus de soirées mensuelles, mais ne disparaît pas pour autant. Je reste associé à Fierté littéraire. Il y aura... Alors, il y aura sûrement à nouveau une Transpoésie reçoit Fierté littéraire l'été prochain. Surveillez ça. Le titre de mes événements Transpoésie, c'est ce que je voulais préciser, a souvent été mal compris.
plusieurs croyant qu'il s'agissait d'une sorte de safe space, une chasse gardée de la poésie trans. En fait, c'est mal me connaître. Et c'est mal connaître surtout le sens que je donne à la poésie. Solitude rompue comme du pain, selon la grande Anne Hébert. Alors, pourquoi ce titre? Transpoésie, parce que la poésie est transcendance, transformation de l'être, regard qui transperce la surface des choses et des êtres. Transpoésie, parce que la poésie est transgression des limites, des frontières, des différences, parce qu'elle est la route transversale qui nous unit, qui unit tout ce qui existe, tout ce qui vit et se confronte, tout ce qui fuit et s'abîme dans la solitude. Transpoésie, parce que la poésie transcrit cette dictée de l'âme au-delà des mots. Ces vérités premières que la parole ordinaire ne peut nommer. Ces voix transculturelles, transgénérationnelles et transidentitaires qui mènent à notre humanité commune. Transpoésie au pluriel, parce que la poésie est multiple. Transdisciplinaire, parce qu'elle est présente dans tous les arts et les contient tous, parce qu'elle aime la transparence et est l'ennemi des faux semblants. Transpoésie, finalement, parce que l'animatrice est une femme trans. On ne fera pas semblant de ne pas voir l'éléphant au milieu de la pièce. Mais il sera question de toute autre chose. Il sera question d'humanité, il sera question d'adelphité, de fraternité et de sororité. Il sera question de vérité et de beauté. Il sera question de poésie. Les transpoésies, comme autant de ponts jetés entre les âmes. Voilà pourquoi ça s'appelait Transpoésie. Alors, un dernier court poème, puisqu'il nous reste un peu de temps. Je vais profiter ici de la présence de Jade, mon enfant, que j'adore, avec qui j'ai une merveilleuse relation. Je précise mon enfant plutôt que ma fille, parce que Jade est une femme, mais une femme non binaire. Et je pense que c'est tout à fait respectable. Personne non binaire, voilà. Pardonne-moi, ma chérie, je vais m'ajuster. Alors, donc, j'avais écrit en exergue de ce recueil un poème pour Jade, que je vais vous lire pour conclure. Ce temps sans haut ni bas, où les jours s'exaspèrent, ce temps qui t'appartient, ces lieux remplis de toi, où j'ai fracassé toutes mes barrières pour que tu aies un horizon sans moi. La nuit qui se profile à l'ombre du malheur, nos cœurs tant de fois naufragés. C'est une nuit qui s'incruste comme un cri ravalé au creux douloureux de nos angoisses blanches. Mon pauvre amour qui me ressemble. Je sais que tu iras jusqu'au bout de toi-même, au seuil de ce pays où je n'ai pu entrer, sur cette terre où tu aurais pu naître. Tu entendras dans ton sillage l'écho de ma voix. Je te suivrai de loin, comme un corps étranger. Merci beaucoup. Alors, il me reste qu'à remercier mes merveilleux invités. Victor Bégin, Mathilde Sénécal, Gabrielle Bouliane-Tremblay, qui m'a obligé, depuis que je la connais, à porter du mascara hydrofuge. Et merci évidemment à Fierté littéraire, à Denis Martin-Chabot, à Claude Lalande, merci à la Comédie de Montréal, merci à Fierté Montréal, et merci à Serge, notre interprète des signes, qui fait un travail extraordinaire.
Et puis, ben, je vous donne rendez-vous à un prochain événement Transpoésie. Ils seront plus ponctuels qu'avant, mais il y en aura encore. Merci beaucoup. Oui, puis juste avant de terminer, on a fait des remerciements à nos bailleurs de fonds tantôt, le SDEC et le Conseil des arts, Social Impact Consulting. J'aimerais aussi faire des remerciements formels à nos partenaires. Pascal en a nommé un peu. J'aimerais nommer la Comédie de Montréal qui nous accueille ici. J'aimerais aussi remercier TCF TV, TCF Vidéo pour la captation, la diffusion et du montage quand c'est nécessaire. Ils ont fait un superbe job. Et ils font tous les ajustements de micro, etc., là, pour des amateurs comme moi. Je voudrais aussi remercier notre partenaire médiatique Fugue, parce qu'il nous aide beaucoup. Mais cette année, je dois dire, grâce à notre directeur général que je veux remercier, Denis Martin-Chabot, nous avons eu une présence média sans précédent cette année. CIBL, FM, Canal M, Journal Métro et... Pardon? Ici Télé, à part ça. Alors, on est là, mais je tiens particulièrement à remercier le public en ligne et sur place pour votre appui, parce que vous voir là et vous savoir là nous fait chaud au cœur, puis nous donne le goût de continuer. Alors, merci à tous, toutes et tous.